Słuchają Państwo Radia Poznań, 13 minut po godzinie 12. Szpital dziecięcy w Poznaniu, temat wraca od lat. Dziś placówka przy ulicy Krysiewicza nie spełnia standardów. Są pieniądze na budowę nowego szpitala, jednak sejmikowi radni Prawa i Sprawiedliwości zarzucają władzom województwa nieprawidłowości w przetargu. Krytykują też zwiększenie o 50 milionów złotych dofinansowania tej inwestycji. Znów się robi gorąco wokół szpitala dziecięcego w Poznaniu. Wojciech Chmielewski, zapraszam. W środku dnia. Sprawa tej inwestycji ciągnie się od lat. Na początku były problemy ze znalezieniem miejsca na jego budowę. W końcu udało się pozyskać tereny przy szpitalu na Lutyckiej. Zarząd województwa porzucił też plany budowy szpitala w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego. Okazało się bowiem, że Komisja Europejska zgodziła się dofinansować budowę, a zwykle takie inwestycje nie mają poparcia w Komisji Europejskiej. To też pokazuje, w jak tragicznej sytuacji są rodzice i dzieci, które są zmuszone być w szpitalu na Krysiewicza. Spanie na podłodze, zatłoczone sale, wie to każdy, kto choć raz tam był. W naszym studiu marszałek województwa Marek Woźniak. Witam serdecznie. Dzień dobry. Szef klubu radnych PiS Dariusz Szymczak. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Panie marszałku, 50 milionów złotych. Wczoraj zdecydowaliście przeznaczyć więcej na tę inwestycję wartą 375, więc będzie 425 milionów złotych. Dlaczego te pieniądze są potrzebne? Chcemy wybrać ofertę. Mamy w tej chwili w przetargu, który realizuje spółka Szpitali Wielkopolskie, dwie oferty. One są badane pod względem formalnym i ich poprawności z ogłoszonym przetargiem, ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia. Natomiast już wiemy, że obie są droższe o mniej więcej te 50 milionów. Już teraz nie wnikam, która jest tańsza, która jest droższa, to nie ma w tej chwili znaczenia. Chcemy doprowadzić ten proces oceny do końca, ale żeby mógł się podpisać z zakończenie tego procesu podpisaniem umowy, musimy mieć kwotę, która pozwoli nam tę umowę podpisać i stąd konieczność zwiększenia tego finansowania, bo oferty są droższe. Taki jest dzisiaj rynek, że wiele ofert składanych w przetargach znacznie przekracza przewidziane kosztorysem kwoty i trzeba na to zareagować. Albo powtórzyć przetarg, albo zwiększyć finansowanie. My nie mamy nadziei, że powtórzenie przetargu przyniosłoby tańsze oferty, bo praktyka dnia dzisiejszego, to potwierdza wiele samorządów, wskazuje na to, że powtórzenie przetargu często kończy się ofertami jeszcze droższymi. No i to jest ryzyko i finansowe, a dla nas istotny jest czas, bo powtórzenie przetargu to jest kilka dodatkowych miesięcy. Ale państwo radni z Prawa i Sprawiedliwości uważają, że powtórzenie jednak byłoby jakimś wyjściem. My apelowaliśmy do pana marszałka i wczoraj na sesji o tym rozmawialiśmy i nie tylko na sesji, po sesji również i wcześniej rozmawialiśmy o tym. Tylko można powiedzieć, 3 miesiące przedłużenie procedury, co to jest wobec 10-12 lat, o których już mówimy o budowaniu tego szpitala. Już któraś kadencja jakby ma być łopata pierwsza wykopana, ma być wbita w ziemię, pierwszy fundament ma być wylany. To jest bodajże trzecia kadencja, która się kończy, gdzie ma to się zdarzyć. Ja trzymam kciuki i chciałbym jako Wielkopolanin, jako osoba, które dzieci leczyły przy szpitalu na Kryszewicach, którym wiem, w jakim stanie jest ten szpital, mimo całej wspaniałej załogi pracowników, lekarzy i służby zdrowia, to my wiemy, że potrzebujemy tego szpitala. Ale również pytanie, czy potrzebujemy tak drogiego szpitala, o 50 milionów droższego, niż było pierwotnie przewidziane. To jest jeden zarzut co do kwoty, ale również drugi zarzut co do nieprzejrzystej procedury przetargowej. Tak? O tym mówiliśmy my, ale o tym również mówiła inna opozycyjna partia, Lewica w Sejmiku i wczoraj dosyć burzliwa dyskusja była na ten temat. A na czym polega ta nieprzejrzysta procedura? Koledzy z Lewicy ku memu zdziwieniu dotarli do dokumentów, do SIWS-u, pokazującego wiele różnych zapisów w specyfikacji przygotowanej w Urzędzie Marszałkowskim i wiele tych konkretnych zapisów wyglądają jak fragmenty z instrukcji konkretnych urządzeń przewidzianych do użycia w tym szpitalu. Tak? Czyli w specyfikacji wprost przytacza się fragmenty z tych urządzeń, które można gdzieś, czy lampy to są, czy jakieś szafki. Tak? I jeżeli tak adresowana specyfikacja jest opisana, w specyfikacji jest adresowane jest opisane urządzenie, czy narzędzie, czy maszyna, czy produkt, który zamierzamy kupić, no to mówimy, no to jest adresowane do tego producenta. To taki jest nasz zarzut. To nie jest jedyny zarzut. Tak? Jakby o tym rozmawiamy.
I pan marszałek, nie można takiego czegoś... Panie redaktorze, specyfikacji? szanowni państwo, to są absurdalne zarzuty wynikające z faktu absolutnej nieznajomości tego przetargu. Radni niestety, muszę powiedzieć, nie po raz pierwszy opierają się na jakichś podpowiedziach z boku, na nieprofesjonalnym podejściu, dodają do tego swoje emocje polityczne. I tutaj muszę powiedzieć, że radni lewicy absolutnie strzelili w płot ze swoimi zarzutami, bo ja zacytuję tylko fragment SIFS-u, który zresztą był analizowany i poddawany ocenie Krajowej Izby Odwoławczej, bo A to nie są tajne dokumenty, to każdy nie, ma oczywiście. do tego wgląd. bo po jest- to oferenci składają do SIFS-u zastrzeżenia albo pytania. Tych pytań było ponad 700, żeby pewne rzeczy wyjaśnić albo prosić o ich sprostowanie. Jeśli jest konflikt między oferentem a zamawiającym, na przykład oferent uważa, że rzeczywiście coś tam jest, co przeszkadza mu złożyć dobrą ofertę, to może prosić o to, żeby to zmienić. Jeśli jest konflikt i nie zgadzają się oferent i zamawiający, to Krajowa Izba Odwoławcza przyznaje rację albo zamawiającemu, albo oferentowi. Ale zwrócę uwagę na punkt 3 łamane przez 12 SIFS-u, gdzie zawarto taki oto zapis. Dokumentacja stanowiąca opis przedmiotu zamówienia może wskazywać dla niektórych materiałów, urządzeń lub technologii znaki towarowe, patenty lub pochodzenie ze względu na specyfikę przedmiotu zamówienia i niemożność opisania za pomocą dostatecznie dokładnych określeń. Określone w dokumentacji materiały, urządzenia lub technologie pochodzące od konkretnych producentów określają minimalne parametry jakościowe i cechy użytkowe oraz estetyczne, jakie muszą odpowiadać, aby spełniać wymagania stawiane przez zamawiającego. Zamawiający dopuszcza materiały, urządzenia i technologie równoważne o parametrach jakościowych i cechach użytkowych oraz estetycznych, co najmniej równych lub wyższych od wskazanych w dokumentacji. Czyli zamawiający bardzo wprost i jednoznacznie, transparentnie mówi tak, opisuje to za pomocą przykładów, nawet prowadzących do określonych dostawców, ale to nie oznacza, że tylko i wyłącznie ten dostawca tego produktu może być ujęty w ofercie zamawiającego, jeśli ten oferent zaproponuje podobny lub lepszy No i przedmiot. Dariusz Szymczak, To, co pan PiS, proszę marszałek bardzo. w tej chwili nawet przeczytał, panie marszałku, to tam jest informacja, że to może pochodzić od danego producenta, opis tego. Ale nie ma mowy, nie ma zgody, żeby było wprost kopiuj i wklej. I takie były zarzuty, Lewica formułowała, że przy niektórych urządzeniach to były wprost kopiuj i wklej w naszym SIFS-ie. Z instrukcji użytkowania konkretnych urządzeń było u nas wklejone. Ale powiedzmy tak, tych rzeczy jest rzeczywiście wiele. I nawet jeżeli mogę się z panem marszałkiem zgodzić, że w pewnych sytuacjach możemy podobne produkty równoważne oferować jako ci, którzy biorą udział w przetargu, to powiem drugi argument, bo nie ukrywam, że nad tym się mocniej zastanawiałem. Jak pan wie, panie marszałku, jak panie redaktorze, państwo wiecie, również dyskusja dotyczyła jednego z wykonawców, którzy bierze udział w przetargu. Mamy dwóch. Finale. Wiemy, że dotyczy firmy Airbud. Spółka Airbud, która budowała naszą siedzibę. Urzędu Marszałkowskiego. Urząd Marszałkowski, którą od 3 lat naprawia w ramach gwarancji czy nie gwarancji, która dodatkowo za dodatkowe prace zapłaciliśmy jej kilka milionów złotych w wyniku procesu. Jakby nie będę tego wątku kontynuował, ale wczoraj nasza wymiana zdań zakończyła się tym najpierw, co pozwolicie państwo przytoczę, to co pan marszałek powiedział w czasie sesji. Unieważnienie przetargu może nastąpić, jeżeli są do tego powody natury prawnej i dotyczy to również możliwości wykluczenia jakiegoś oferenta. Tak. No to ustawa Prawo zamówień publicznych przewiduje w artykule 5. Z postępowania o udzielenie zamówienia zamawiający może, czyli jest tu fakultatywna, to nie jest obligatoryjna, może wykluczyć tego wykonawcę, który w sposób zawiniony poważnie naruszył obowiązki zawodowe i nie wykonał lub nienależycie wykonał zamówienie wcześniejsze dla zamawiającego. Ja czytam w skrócie ten zapis. Czyli artykuł Mniej może Prawo cytatów, zamówień... a więcej... Prawo Panie zamówień- marszałku, Ale powiem, ale czy panu powiem wprost, się podoba? Prawo zamówień publicznych dopuszcza taką możliwość. A teraz powiem jak nieprawnik. No. Szanowni państwo, jeżeli bym budował dom, 5 lat temu bym budował swój dom. Miałem wykonawcę Jana Kowalskiego, który z tego
budowy jego domu dla mnie nie byłem zadowolony, który źle mi wykonał, który 3 lata po zakończeniu budowy, potem jak już tam mieszkał, ileś prac wykonywał mi w ramach gwarancji, bo ciągle było nie to, a to drzwi nieszczelne, a to okna, a to dach przepuszcza wodę, tak? I ja buduję po 5 latach kolejny dom. To ja go nie biorę. To ja pytam, a dlaczego? Dlaczego, panie marszałku, tak się upieracie przy tej firmie Airbud? Ja W tego ogóle nie się rozumiem. nie upieramy. Panie przewodniczący, w ogóle A się może nie zacznijmy, upieramy. panie marszałku, od tego, czy pan jest zadowolony z wykonania urzędu Zaraz marszałkowskiego? odpowiem na te argumenty, bo moim zdaniem są dość płytkie i niestety nie sposób się z tym zgodzić. Po pierwsze, oferty nie składa Airbud, tylko Airbud w konsorcjum z drugą firmą, austriacką zresztą. Po drugie, wykluczenie kogokolwiek z postępowania przetargowego na podstawie chociażby takiej wiedzy, że gdzieś wykonał może nie do końca doskonale inne zadanie, jest obwarowane określonymi wymogami prawnymi. I nie można tego zrobić w swobodnym uznaniu zamawiającego, tylko musi być to, zwykle to się kończy jakimś wyrokiem sądowym, więc to nie jest tak prosto. Po trzecie, to nie jest jedyna oferta, jest jeszcze druga oferta. Nie wiem, jaka będzie ocena ostateczna. Być może ta druga oferta będzie lepsza, dostanie więcej punktów i w ogóle ten problem Airbudu czy Wamedu jako firmy, która już coś dla nas robiła, nie będzie istniał. Ja dzisiaj tego nie jestem w stanie nawet przesądzić. Więc tutaj przypisywanie jakiegoś drugiego dna jest charakterystyczne właśnie do takiego politycznego spojrzenia radnych. Ja bym więcej profesjonalizmu i merytorycznego podejścia To oczekiwał. właśnie, proszę państwa, czy to znaczy, że to jest już przedkampanijna jakaś taka rozgrywka przedwyborcza? No ja nie mam totalna? wątpliwości, panie redaktorze, wokół budowy szpitala ciągle są bardzo polityczne wycieczki różnych radnych. Pan radny Hinz, reprezentujący klub PiS-u, mówił niedawno w jednym z mediów, że o kilkunastoletnim procesie budowy, no nie kilkunastoletnim procesie budowy szpitala, bo po raz pierwszy zaczęto mówić o budowie szpitala w 2008 roku, więc nie jest to kilkanaście lat, bo wcześniej wszystkie propozycje dotyczyły rozbudowy tego, co jest na Krysiewicza, o nowe kubatury, o nowe obiekty. Historia ma tak naprawdę 3 etapy. Nie jest czas może, żeby o tym mówić, ale też obrosła wokół wielu mitów. Pierwszy etap, który jeszcze prowadziła pani Krystyna Poślednia, świętej pamięci, nasza koleżanka, to była koncepcja dobudowy do miejskiego szpitala Szwajcarski. na Szwajcarskiej, małego bloku, stosunkowo małego bloku pediatrycznego, który skorzysta z całej infrastruktury szpitala. To się nie spotkało z dobrym przyjęciem, chociaż była koncepcja budowlana. Stąd trzeba było poszukiwać nowej lokalizacji, co nie było łatwe, i sposobu finansowania, bo przez to szpital stał się droższy, że musiał być samodzielny. Zaproponowano po negocjacjach działkę miejską, która finalnie okazała się jednak za mała, a finansowanie w trybie publiczno-prywatnego projektu okazało się bardzo drogie, mimo że było wspierane przez Ministerstwo Rozwoju i pewne analizy były prowadzone. Ponad 1 miliard złotych. Tam Tak, była więc, kwota. więc ten okres, był właśnie okres między 2010 a 2014. Tak naprawdę prosta, konkretna droga, konsekwentnie przez nas realizowana jest od roku 2014, gdzie udało się zakończyć długoletni proces o działkę Skarbu Państwa przy szpitalu na Lutyckiej. I ja osobiście, i to będę podkreślał, mimo że jestem z natury skromną osobą, osobiście wynegocjowałem te pieniądze z przedstawicielami Komisji Europejskiej, ponieważ oni byli w ogóle nieuświadomieni co do potrzeb służby zdrowia w Polsce i też ktoś im sprzedawał informację, że Polska jest przeinwestowana, że wydano miliony, niewłaściwie pieniądze zostały ulokowane w jakichś niepotrzebnych nowych szpitalach. To się udało im w długotrwałej dyskusji wytłumaczyć i dzięki temu te pieniądze się pojawiły, więc zupełnie nowy scenariusz budowy tego szpitala w oparciu o finansowanie unijne i nasze, krajowe, zarówno budżetu państwa, jak i budżetu samorządu i nowa lokalizacja, która była niekonfliktowa i bardzo dobra de facto. Ona otworzyła tę perspektywę i to jest konsekwentnie realizowane. I ciągłe nawracanie do tego, że to są tylko jakieś przedwyborcze projekty i tak dalej. Nie, no już
jesteśmy To może przede w mną. złym Ale to momencie jakby- jesteśmy, ale że to wybory jakby, są akurat złym za 3 moment, miesiące. jesteśmy w takim, to jak? To Nie ja da mówię się tak, to inaczej. przepraszam, to jestem radnym. Czyli jest 8 radnych PiS-u, jest 3 radnych z Lewicy w Sejmiku. Dzieje się duża publiczna rzecz, ważna dla Poznania, dla Wielkopolski, żeby nie powiedzieć dla kraju. Tak? Bo budowa takiego szpitala ma znaczenie również nie tylko dla województwa. Wydajemy ponad 400 milionów. Pojawiają się artykuły w mediach, niezależnie od tego, czy radni cokolwiek w Sejmiku robią. No to co, my mamy przyklasnąć tylko zarządowi i powiedzieć świetnie, że wreszcie coś Nie, robicie. tylko że- Trzecia, panie marszałku, ja rozumiem, opisał Tylko pan to, co jest w mediach, wykreowali radni. To oni spowodowali tę sytuację. Panie marszałku, nic, ja nie wykreowałem nic. W czwartek, w ubiegłym tygodniu miałem telefony od dziennikarzy, zaraz przejdziemy do jeszcze innego wątku. Telefony od dziennikarzy, bo to od nich się dowiedziałem o kolejnej rzeczy, która spowodowała, że również się pochyliliśmy nad tą sprawą. Czyli Jakub J. Czyli Jakubie J. Ale wrócę jakby do tego. To czy radni opozycyjni nie mamy prawa publicznego zabrania głosu w takiej debacie i powiedzieć, Oczywiście. czy 50 milionów to nie jest za dużo? Czy sam pan powiedział, że to Też byłem kiedyś w opozycji. Trzecia dawno kadencja. temu. Życzę panu dalej. I wiem, jak opozycja Tak. może działać. Może działać merytorycznie, może działać nawet inspirująco, może podpowiadać dobre rozwiązania, bo tak było w moim przypadku. Natomiast ja nie toleruję nieprofesjonalizmu i takiego Panie bicia marszałku, piany, dmuchania balonów. Wypraszam sobie dmuchania i bicia nieprofesjonalizmu. W ostatnim, jestem chyba najaktywniejszym radnym, skoro jesteśmy obaj nieskromni, to również sobie to powiem, nieskromnie jestem najaktywniejszym radnym. Złożyłem z 80-90 interpelacji i większość były bardzo merytoryczne, tak jak na przykład ta A ja nie dotycząca, powiedziałem o ta panu dotycząca przewodniczącym TVN-u, Szymczaku. Mówiłem o radnych. kiedy jest spór prawny dotyczący, czy mówiąc krótko, ten spór prawny, bo pan podtrzymał to, że jest między nami spór prawny, czy ten koncert może się w tym trybie formalno-prawnym odbyć. I tak samo tutaj mówię, jest możliwość unieważnienia przetargu i wyeliminowania takiego oferenta jak spółka Airbud, która budowała nie najlepiej dla nas naszą siedzibę. I to jest konkretne, ale jakby druga rzecz, to co mówiłem. W czwartek miałem 2 telefony od dziennikarzy. Co ja sądzę o tym, że pan Jakub J., słynny już w Poznaniu Jakub J., pojawił się w kontekście tego przetargu. Podajemy, proszę państwa, inicjał, dlatego że trwa proces w sądzie i Jakub J. jest oskarżony. Były wiceprezydent Poznania, wcześniej szef spółki Szpitale Wielkopolski, należącej właśnie do województwa. Panie marszałku, czy nie czuje pan takiego dyskomfortu, jakiegoś absmaku w związku z tym? Panie redaktorze, szanowni państwo, powiem tak. Ja jednak przede wszystkim skupiam się na meritum sprawy. Z prawnego i merytorycznego punktu widzenia procedura zamówienia publicznego o budowę szpitala jest prowadzona poprawnie, profesjonalnie. To, czy jeden z oferentów, a właściwie część konsorcjum, wybrała sobie takiego, a nie innego pełnomocnika wśród 2 pełnomocników. To jest że tak powiem, ani my na to nie mamy wpływu w żaden sposób, ani to nie odbyło się w porozumieniu z nami. Z punktu widzenia realizacji tej inwestycji nie jest to obojętne, ale z prawnego punktu widzenia nie jest tutaj nic nawet na granicy prawa. To jest po prostu w pełni prawny sposób działania akurat prywatnego podmiotu, że sobie wybrał takiego pełnomocnika. Czy to jest jakiś dyskomfort? Zapewne jest, ale zareagowała na to pani prezes spółki Szpitale Wielkopolskie, poprosiła oferenta, bo tylko tak może to zrobić, o zmianę pełnomocnika, dlatego że w toku dalszej współpracy pewnie nie rokowałoby to na najbardziej płynnym i zgodnym działaniu, zwłaszcza, że pani prezes jest następczynią poprzedniego prezesa, więc taka prośba została wysłana natychmiast po stwierdzeniu tego faktu, ale ja bym wokół tego naprawdę nie tworzył sensacji, bo to ma żaden wpływ na proces rozstrzygania tego przetargu. Pan przewodniczący powiem Szymczak. tak, nie robiłbym sensacji. Wiosną tego roku 2-krotnie interpelowałem z zapytaniem o to, jak Urząd Marszałkowski, jak Szpitale Wielkopolskie rozlicza się z panem oskarżonym Jakubem J., z byłym wiceprezydentem Poznania. Jak się rozlicza? Bo jak wiemy, jest proces o ponad 250 000 i Szpitale Wielkopolskie poniosły szkodę w związku z działalnością pana Jakuba J. Jest możliwość, z interpelacji wyszło i jakby pan marszałek Sytek mi odpowiedział, że w procesie karnym będziemy domagać się naprawienia tej szkody, aczkolwiek
to na komisji budżetowej niektórzy radni podnosili, no dobrze, a jak będzie proces trwał 3-4 lata albo 5 i będzie uniewinniony Jakub J. i nie otrzymamy naprawienia szkody, to wtedy mamy za późno z odszkodowaniem, domagania się z odszkodowania od Jakuba J. I to pokazuje, bo ja również o to pytałem, a dlaczego nie uruchomiliśmy jakiegokolwiek procesu cywilnego przeciwko Jakubowi J. I ten przykład pokazuje nie do końca przejrzystego, transparentnego to jest- podejścia Nie, zarządu nieprawda. Nie do zgadzam się. byłego prezesa Jakuba J. Ale powiem jeszcze A jedno. pan że przewodniczący, zgadzam gdyby był się. pan marszałkiem, co by pan zrobił? ja na bym miejscu złożył marszałka? wezwanie do zawarcia próby ugodowej przeciwko Jakubowi J. Spółka powinna złożyć takie zawezwanie do próby ugodowej i to przerwałoby przebieg roszczeń. Nie biegłby przedawnienie przeciwko Jakubowi J. nie biegłoby. Tylko taki wniosek do sądu o zawezwanie do próby ugodowej, który kosztuje 50 zł. To są żadne koszty. I to by wystarczyło. Ale ja powiem jeszcze jedną rzecz. Bo muszę powiedzieć, że sam formułowałem taką tezę w liście do pana marszałka, że jakby to nie jest winą zarządu, rzeczywiście, że taka osoba się pojawia. Ale gdzie indziej jest wina? To ja pytam, a jaki kontrakt miał pan Jakub J. w spółce Szpitale Wielkopolskie? Czy zapewniono w tym kontrakcie, że nie będzie po odejściu ze spółki, czy zapewniono, że nie będzie prowadził działalności konkurencyjnej w stosunku do szpitala? A tego typu działalność, którą on w tej chwili prowadzi, jest nie tylko nieetyczna, ona jest konkurencyjna. On działa dla drugiej strony. To w kontrakcie z nim To nie jest druga strona. oferent jest drugą stroną. No dobrze, ale to nie jest Można akurat było konkurencyjne. w kontrakcie z nim Ja myślę, że tutaj... można było przewidzieć, że wykluczyć taką sytuację, żeby on nie mógł jakby dla drugiej strony. On ma pewną wiedzę od kuchni. On w 2012 i 2013 roku Przewodniczący za bardzo już się, moim zdaniem, on uwikłał w te prowadził wszystkie dialog kwestie. techniczny z tymi klientami również. I pewnie z tymi do tego go oferentami. wybrali, po prostu go znali. Jedyną osobą, którą znali z Poznania był akurat były prezes spółki, do tego pewnie go wybrali. Tak jestem w stanie sobie to wyobrazić. Natomiast A w tym procesie, który jest przed sądem, jest zgłoszone roszczenie o zadośćuczynienie, o zwrot tych poniesionych niesłusznie kosztów, jeśli one zostaną uznane za niesłusznie poniesione, bo przecież tego nie wiemy. Pan przewodniczący Szymczak z jednej strony nie wierzy w sądy, jak każdy z PiS-u. Po drugie, no jakby już uznaje, że nawet jak sąd uzna, że jest niewinny, to i tak jest winny i powinien zwrócić. A ja nie wiem, bo ja nie wiem, co leżało u podstaw, że niektóre faktury zostały wystawione. Sąd, mam nadzieję, zbada to, czy te wydatki miały uzasadnienie, czy były wokół tego Panie dokumenty. marszałku, to jest- wydatki czy nie na było biuro, osobna wydatki Ja na rozumiem, że trening, łatwo jest osądzić jakby z Natomiast, góry kogoś już przed wyrokiem i tak dalej, ale po to mamy sądy właśnie, żeby wszystko szczegółowo oceniły Panie i marszałku, uznały, a czy czy jest pan by winny, czy chciał, niewinny. żeby pani dyrektor Izabela Grzybowska, prezes Szpitali Wielkopolskich, negocjowała z Jakubem J? Negocjowała w sensie, ta współpraca przy budowie musi się odbywać. Uważam właśnie, że, ale nie ma tam uważnienia do dalszej pracy, jest tylko uważnienie do tego momentu złożenia ofert, więc jeśli wystąpiła do potencjalnego przyszłego partnera z takim wnioskiem, to sądzę, że ten wniosek nie będzie pozostawiony, że tak powiem, bez rozpatrzenia. To są partnerzy akurat austriaccy. Sądzę, że oni też są wrażliwi na wszelkie kwestie prestiżowości tej inwestycji i jeśli coś pojawia się, co jest tam zgrzytem jakimś, chociażby publicznym, to sądzę, że oni też na to zareagują. No dzisiaj trudno powiedzieć, to jest świeża sprawa. Proszę Państwa, teraz oddamy głos słuchaczom, bo bardzo intensywnie dzwonią. Proszę założyć słuchawki. 61 865 4654. Pan Tadeusz do nas zadzwonił. Dzień dobry, Witam witamy. serdecznie. No, słyszałem tylko fragment tej dyskusji. No, nie podoba mi się tutaj podejście i wypowiedź tego młodego człowieka, nie pamiętam nazwiska, takie aroganckie i wchodzenie w słowo. Wydaje mi się, jakby ten człowiek był adwokatem tego pana Jakuba J. bodajże. Nie wiem, gdzie tutaj są interesy i czyje bronione. To właśnie zastanawiam się, o kogo chodzi, ale dziękuję panu bardzo. 61 865 4654. Halo, dzień dobry. Dzień dobry, jedno pytanie do marszałka. Proszę bardzo. Dlaczego pan nie wie, że od razu 50 milionów trzeba więcej wydać? A drugie, nie rozumiem, że pan nie wie, co się dzieje w ogóle w urzędzie marszałkowskim.
Konkretnie o co chodzi? Konkretnie chodzi o to, że nie jest zorientowany, jakie faktury tam i jakie zarzuty ma pan J. Mhm. Dobra, to jeszcze jeden telefon odbierzemy. Halo, dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana, w sprawie audycji. Proszę bardzo, jesteśmy na antenie. Bardzo chciałbym podziękować za ruszony ten temat. Natomiast panu poprzednikowi, który mówił, widać od razu, z jakiego jest obozu. I to, czy ktoś komuś przeszkadzał, czy nie, no, wydaje mi się, że bardziej arogancki jest właśnie pan marszałek. I się wtrączę nie tam, gdzie trzeba, nie powinien tam w ogóle być. Dziękuję bardzo. 618654654. Panie marszałku, czy nie wiedział pan od razu, że 50 milionów? Pytanie od słuchacza. Trzeba było więcej na inwestycje, bo takie było pytanie. Znaczy, kwota zwiększonego kosztu inwestycji wynika ze złożonych ofert przez oferentów. Jak wiemy, to jest cała procedura, w której oferenci składają w zamkniętych kopertach swoją cenę i w związku z tym dowiadujemy się o tym, ile życzą sobie za wykonanie dopiero w momencie otwarcia tych ofert. Więc stąd ta informacja pojawia się po otwarciu, a nie wcześniej. Kosztorys jest pewną przymiarką, którą robi zamawiający, natomiast no potem rynek to weryfikuje. 618654654. Gdyby państwo mieli odnośnie szpitala dziecięcego Co do pytania o te zapraszamy. faktury, to zwrócę uwagę, że to nie są faktury Urzędu Marszałkowskiego, tylko spółki, Szpitale Wielkopolskie. która podlegała I marszałkowi. problem tych faktur jest taki, że były tam ceny i było podane, za co są te faktury, natomiast nie było dokumentacji, w której jasno było opisane, w jakim celu zamówiono te określone towary i to ma zbadać sąd, bo od tego będzie zależało, czy to są wydatki celowe, czy niecelowe. My dzisiaj sądzimy tylko po strzępach tak naprawdę informacji, które są medialnie przekazywane i po tychże tylko tytułach tych faktur. Natomiast proces sądowy, jak sądzę, wyjaśni, bo są zobowiązani wszyscy biorący w nim udział, żeby składać maksymalnie pełne wyjaśnienia, co tak naprawdę zamawiający miał na myśli, zamawiając te określone usługi. Kolejny telefon. Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Pan redaktor na początku mówi gorący temat. Zgadza się, bo wybory się zbliżają i chociażby teraz ten szpital o 50 milionów drożej wychodzi, prawda? Źle. Byłoby o 20 milionów taniej, też źle. 3 lata źle, 2,5 roku źle. Niech się PiS w końcu zastanowi, o co im chodzi. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Jeszcze jeden telefon odbierzmy, bo jak już państwo dzwonią, to tak może takimi seriami. Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Kłaniam się bardzo serdecznie. Ja mam tylko taką jedną uwagę ogólną. Czy pan marszałek, czy pan z PiS, czy pan co, podobno wszystkim wam zależy, żeby w Poznaniu było jak najlepiej, a zachowujecie się wszyscy, przepraszam za wrażenie, jak dzieci. Kłócicie się o coś i zależy od tego, w którym punkcie jesteście. Czy jesteście przy władzy, czy nie, to zależy punkt życzenia. To jest po prostu wstyd. To, co wy robicie dla Poznania, to nie jest ważne. Skąd te 50? Dlaczego to minę? Tylko zastanówcie się nad jednym. Jeżeli chcecie, to róbcie wszystko to tak, żeby w Poznaniu było dobrze. Dziękuję, kłaniam się. Bardzo dziękuję. No, prawem opozycji jest to, by komentować, by odnosić się do tego, co robi władza na szczeblu i samorządowym, i oczywiście także krajowym. A tu akurat w Poznaniu mamy sytuację odwrotną. Platforma z PSL-em jest przy władzy, PiS jest w opozycji, w kraju jest dokładnie odwrotnie. Jeszcze jeden telefon. Halo, dzień dobry. Czy można prosić głośniej trochę? Halo? Tak, dzień dobry. Proszę bardzo. Halo? Proszę bardzo, jesteśmy na antenie. Dzień dobry. Witam. Ja chciałem się dowiedzieć po prostu, bo tutaj nie było tak... Halo? Tak, prosimy. O, dzień dobry. Ja się chciałem dowiedzieć po prostu, kiedy jest przewidywany, co nas wszystkich poznaniaków interesuje, koniec budowy. No, to ten temat za chwilę poruszymy. Bardzo serdecznie panu dziękuję. To może teraz go poruszymy, skoro słuchacz wywołał temat. Budowa szpitala ma trwać 2-3 lata, panie marszałku. I teraz jest pytanie, kiedy się zacznie? 30 miesięcy to jest przewidziany termin od podpisania umowy do zakończenia tej inwestycji. No ja czekam z niecierpliwością na możliwość podpisania tej umowy, ale podkreślę to jeszcze raz. Musimy mieć na stole przynajmniej jedną poprawnie
przygotowaną ofertę w każdym szczególe, bo na pewno będzie to jeszcze poddawane ocenie Krajowej Izby Odwoławczej, bo jeśli drugi oferent nie zaakceptuje swojej przegranej, a i tak jeszcze będzie Urząd Zamówień Publicznych sprawdzał, czy ten wybór i ta oferta jest Panie dobra. marszałku, ta procedura trwa wtedy od podpiszemy umowę. początku roku mniej więcej, dobrze pamiętam? Procedura Marzec jakoś... trwa od kwietnia, tak. Ogłoszony został przetarg, a wcześniej trzeba było podpisać umowę na kredytowanie tego projektu, bo brakowało tam 36 milionów. Mhm. Czyli maj, czerwiec, lipiec. 3 miesiące rzeczywiście minęły. są Jeszcze długotrwałe Krajowa procedury, Izba bo to są duże Odwoławcza, pieniądze. Kolejne miesiące. Jedno jest Około pewne. miesiąca będzie sprawdzał Urząd Zamówień Publicznych, Publicznych. więc ja myślę, że podpisanie umowy we wrześniu Najszybciej. byłoby... Ale przed wyborami myśli pan, że to będzie? Znaczy, to nie ma znaczenia tak naprawdę, panie redaktorze. Ja bym chciał Panie naprawdę marszałku. podpisać... Znaczy, To ma ma znaczenie znaczenie. takie, że odbieramy w tym momencie opozycji amunicję do strzelania do No nas. wszyscy lubią takie I tak przed wyborami będą robić takie strzelać, rzeczy, bo no. będą Nawet- mówić, że no, dobrze, że jest podpisana umowa i budowa ruszyła, ale dlaczego tak długo czekaliśmy na to? Więc ja już wiem, co będzie. Panie marszałku, Natomiast ja ja się bym będę chciał cieszył, podpisać jak tę będzie umowę. we wrześniu podpisana umowa. I z tego się najbardziej z tej deklaracji cieszę. Nawet gdyby było to 15 października, tydzień przed planowaną datą wyborów, panie marszałku, bo to jakby dla nas wszystkich jest dobrze, ale Bardzo się cieszę z tej deklaracji. ja do jednej rzeczy się jakby ustosunkuję, bo to między wierszami pada i wczoraj na dyskusji na sejmiku i jakby dzisiaj też pan marszałek, bo pan trochę, mi to się nie podoba, ustawia się pan z boku w stosunku do tych faktur Jakuba J. Tak jakby były one właściwie, no nie wiadomo, niech sąd sprawdzi, no gdybym był prezesem spółki Szpitale Wielkopolskie, dałbym dyspozycję dużej kancelarii prawnej, niech mi da opinię prawną. Czy te faktury były zgodnie z prawem wydane przez mojego poprzednika? Czy wobec tego mogę skutecznie domagać się w sądzie cywilnym od niego zapłaty tych Pani pieniędzy? prezes Jeżeli bym chce to wykonał uzyskać w procesie karnym. nie, jeżeli bym otrzymał taką opinię prawną przez prawników, to ja bym 5 minut się nie zastanawiał. I może pan powiedzieć, że pan tego nie wie. Ja z mego doświadczenia i z tej wiedzy, którą posiadam, w 90% spodziewam się pozytywnej opinii każdej kancelarii prawnej, że powinienem się domagać zapłaty od pana Jakuba od tych pieniędzy. I jeszcze raz podkreślam, złożyłbym to do sądu za wezwanie do próby ugodowej, nie mówiąc o pozwie, w kontekście procesu karnego, który może nam utrudnić życie. I z tego powodu mnie dziwi trochę pańska jakby niefrasobliwość. Ja nie ma żadnej wiem, niefrasobliwości, zobaczymy panie, ktoś, to jest- ale panie tak przewodniczący, jak- ale tak proszę jakby- tutaj nie wprowadzać w błąd opinii publicznej, nie, bo no. mamy sytuację, w której prezes spółki Szpitale Wielkopolski po zastaniu pewnych faktur, które uznał za mogące być nieprawidłowymi, złożył doniesienie do prokuratury. Prokuratura prowadziła postępowanie. Zwracam uwagę, że prokuratura ma możliwości przesłuchiwania świadków. Nawet tych, którzy w procesie cywilnym czy w dochodzeniu na takiej drodze mogą odmówić złożenia wyjaśnień i absolutnie pozbawić możliwości dochodzenia prawdy. Prokuratura sprawę bada, kieruje do sądu. Sąd w procesie karnym ma rozstrzygnąć, czy rzeczywiście jest to złamanie prawa, czy nie jest złamanie prawa, ale cały czas obecne jest tam roszczenie o zwrot tych pieniędzy. Więc szukanie jeszcze drugiej drogi, równoległej do tego procesu sądowego, ja rozumiem, że no można, będąc w PiS-ie, uważać, że sędzia uniewinni, dlatego że oskarżony Panie jest może z marszałku, Platformy. Tak? z To jest ostrożności Ale już nie jest procesowej, z Platformy. ostrożności No nie procesowej. jest tak. No Gdyby był. to dotyczyło każdego z nas sprawy, każdego z nas interesów naszych osobistych i ja czekam na orzeczenie karne w jakiejś sprawie, to biorę pod uwagę, że to orzeczenie karne będzie dla mnie niekorzystne, w cudzysłowie korzystne dla oskarżonego, będzie uniewinnienie, no to wtedy, a co z moim roszczeniem cywilnym? Przepadło, przedawniło się. I ostrożność procesowa nakazuje podjęcie tych działań. Znaczy, I z pan tego- przewodniczący uważa, że jeśli sąd uzna, że jest niewinny, czyli że nie zostało naruszone prawo i wydatki były prawidłowe, to i tak powinniśmy się domagać ich Każdy zwrotu. prawnik panu odpowie, panie marszałku, co innego orzeczenie karne, co innego wyrok Myślę, karny że skazujący, dobrze. uznanie, że jest winnym, a co innego odpowiedzialność No cywilna. dobrze, To jest dobrze. pierwszy rok studiów prawniczych, panie marszałku. Okej, dobra, ale mówimy, czy jest winny, czy niewinny.
Ale mówimy o Czy odpowiedzialności zostały cywilnej. wydane te pieniądze dobrze, czy nie zostały wydane? Zostały wydane fatalne. No, ale to jest pana opinia, zawsze a ja bym można- chciał, żeby sąd to stwierdził. Zawsze można z powództwa cywilnego jeszcze się domagać, a potem ewentualnie w innych procesach. Ale proszę Państwa, jakby nie w tym rzecz, bo to są takie drobne być może szczegóły prawne, o które możemy się spierać. No, ja, Jedno jest pewne. Marszałek z następnego rozdania po wyborach otworzy ten szpital. Czy to jest pewne, panie marszałku? No, miejmy nadzieję. Bo No. teraz mówimy już o konkretnych datach, bo kolejne wybory będą za 5 lat, co prawda, samorządowe. Czy w 5 lat, czy daje pan głowę, że w 5 lat ten szpital powstanie? no, jeśli nie będzie żadnych przeszkód natury niewiadomej, bo zawsze może coś się zdarzyć, ale nie sądzę, bo jeśli wykonawca podpisze umowę, będzie 30 miesięcy na 2,5 realizację, roku. to sądzę, że wykona, może nawet przyspieszy. No, to zależy od tego, na ile to będzie dobry, sprawny wykonawca. Mam wrażenie, że te firmy są do tego zdolne. Natomiast jeszcze zwrócę uwagę na jedno, bo tutaj w głosach słuchaczy była mowa coś o obronie osoby byłego prezesa Szpitali Wielkopolskich. Jakby w naszych głosach brzmiało. Ja tylko zwrócę uwagę słuchaczom, że jednak żyjemy w kraju demokratycznym, gdzie obowiązuje póki co jeszcze praworządność i jeśli ktoś nie jest skazany prawomocnym wyrokiem przez sąd, że jest winny, to nie należy go, tak powiem, zaocznie, w wyniku wyłącznie tego, co media napisały, uważać za winnego. I jeśli tego typu głos się wypowiada, to nie znaczy, że się jest po stronie tej osoby, czy się jej broni, tylko domaga się po prostu uczciwej oceny działalności każdej osoby. Pan Dariusz Szymczak, PiS? Ja a propos terminu, no mam nadzieję, bo te 30 miesięcy to jest taki średnio realny termin, więc myślę, że gdzieś tam w tym 2021 roku będziemy w nowym szpitalu dzieci z Poznania i z Wielkopolski leczyć. Tak? Jeszcze krótko, panie marszałku, bo tak sobie wyobrażamy Krysiewicza, każdy, kto był, wie, jak tam wygląda. Czy ten nowy szpital to będzie, kolokwialnie mówiąc, kosmos w porównaniu do tego szpitala No można starego? tak nazwać, dlatego że, ale zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Znaczy, czym się będzie wyróżniał? No Jak bo... się zmieniły sytuacje szpitalne w ciągu tych ostatnich 30 lat? No młodsi nie pamiętają tego, ale kiedyś rodzic oddawał dziecko w ręce personelu medycznego i personel medyczny zamykał drzwi przed nosem i można było tylko dziecku przez szybę pomachać. Dziecko było absolutnie samo w szpitalu, co było niewątpliwie traumą i stresem, ale taki był system. A teraz rodzice śpią. A teraz rodzice koło łóżek mogą być dziecięcych, z dzieckiem cały czas. Już z samego tego faktu szpitale, które były w poprzednim systemie organizowane i te, które są dzisiaj, zupełnie są dwoma innymi światami. Dlatego ten szpital, który powstanie, będzie całkowicie zapewniał komfort tego wspólnego przebywania rodziców z dziećmi w tych przestrzeniach szpitalnych, tak aby było dla obu stron dobrze. To jest ważne, to muszę powiedzieć z własnego doświadczenia. W drugiej połowie lat 90. w szpitalach bywałem ze swoimi dziećmi, ale to było na zasadzie na krzesełku obok łóżeczka. Tak? Teraz To i będzie tak za karimatyzm. zgodą Jak za ordynatora. zgodą ordynatora. Tak, a Dokładnie. dzisiaj tak, więc, a to prawda. A Dziś- zgoda była nie zawsze. Proszę Państwa, ja się niezwykle cieszę, że zarówno pan marszałek z Platformy, jak i pan radny z PiS-u chcą, żeby ten szpital powstał. Ja myślę, że dzieci, rodzice, którzy, no wiadomo, trafiają do szpitala no nie z własnej woli, tylko z musu, ich nie interesuje już, czy bez kampania wyborcza, czy są przetargi, Oczywiście. tylko chcą po prostu, żeby w końcu ten szpital powstał. 10 lat, jak pan marszałek mówił, jest mniej więcej od momentu, kiedy ta dyskusja się zaczęła. Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Odsyłam na stronę radiopoznań.fm, Szpital Dziecięcy. Do tematu będziemy zapewne wracać chyba nie tylko dlatego, że samorządowe wybory we wrześniu, październiku. Ta kampania na pewno będzie zintensyfikowana. Dziękuję Państwu bardzo. Naszymi gośćmi byli marszałek województwa Marek Woźniak i szef Dziękuję klubu bardzo, do radnych usłyszenia. PiS Sejmiku Dariusz Szymczak. Dziękuję bardzo. Dziękuję do widzenia. bardzo. Dziękuję Państwu za uwagę. Wojtek Chmielewski. Do usłyszenia.